varahommik. Mõne minuti pärast lööb raekoja kell. Meister Ferdinand Ereb seab sammud tööpoole. Muidu asjalik mees jääb äkki juttu ajama. Miks? Nad töötavad ühe märgi all. Tartu autoremondi tehase konstruktorid arvestavad elunõudeid. Just siin tuleb konstruktsiooni muuta. Partei kongressi eel hakkab tehas tootma täiustatud kaubaveoautosid. Praegune puitsõrestik asendatakse täismetall talgerega. See muud masina kolm korda tugevamaks. Termoisolatsioon hoiab ka pagasega leivasooja. Seltsimees Borissovi kommunistliku tööbrigaad on juba 8. üleplaanilise auto juures, mille tehas valmistas kongressi auks. Kongressipäeval sõidab tehase väravast välja ka Moskvi baasil ehitatud uus kaubatõlad.